İspanyol tilinde, Alman tilinde, Avropada qaç tane memleket bar bolsa, kerek olsa onların tillerinde de bu propaganda materyallerini azırlap tarqatmaq kerekmiz. Bu saatqa azır olğan soñki haberimiz edi. Bu aftadan başlap, aqşam qırımtatar tilinde Zaman yayınları Kyiv vaqtı ile saat 18 ve 21-de çıqacaq. Daima ATR ile oluñız. Körüşkence! Ava araretinden soñra ve Zaman informatsion programmasından soñra Uyan halqım uyan programması ile beraberliktesiñiz, ürmetli dostlarım, ve programmamıznı devam etemiz. Elbette ki, gece bu sabağa yüz bergen haberlerniñ keliñiz soñki eñ meraqlı adiselerni beraberlikte muzakere eteyik. Bir qaç haber siziñ diqqatıñızğa. Bilgenimiz kibi, 2017 senesi Ukrainanıñ paytahtında Kiyevde Yevrovideniye 2017 yarışı ötkerilecek, yırlar yarışı ve bu yarışqa Rusiyeden bir vaqıtları Qırım işğal etilgen Qırımda kontsert bergen Yuliya Samoylova kelmesi Planlaştırıla, işte bu yerde onıñ kelmesi ve 2015 senesi Ukrainanı qanunlarını içke sayıp Qırımğa ketmesi, elbette ki, mında bir mesüliyetni taşımaqta ve bu aqta şimdi Ukrainanıñ havfsızlıq hızmetleri böyle bildirmekte, misal olaraq böyle haberi. Ukrainanıñ havfsızlıq hızmetleri Yevrovideniyanıñ iştirakçisine Yuliya Samoylovağa Ukrainağa kirişni yasaq etken añlaşmanı azırlağan ekenler. Bu aqta Ukraina havfsızlıq hızmetleriniñ yolbaşçısı Vasiliy Gritsak bildire. Böyle aytqan, Dokument o zaprete v'yezda podgotovlен. Zakon doljen bıt odin dlâ vseh. Ona ne ne prosto posetila Krım, ona eşö ostavila sledı v sotssetях, gde ona vıskazyvalas po povodu Ukrainy i vlasti, vzâtogo kursa na yevroatlantiçeskuyu integratsiyu. Moya pozitsiya çötkaya, ya şçitayu, ona ne doljna priezjat v Ukrainu, dep bildirgen Ukrainanıñ havfsızlıq hızmetleriniñ yolbaşçısı Vasiliy Gritsak, ürmetli dostlar, ve endi Rusiyeden şimdi Ukrainağa planlaştırmağa kelgen yırcı Yuliya Samoylovağa Ukrainağa kiriş yasaqnı etilgen añlaşmanı ve vesiqanı azırlağan eken Ukrainanıñ havfsızlıq hızmetleri. Devam etsek meraqlı adiselerge, Ukrainanıñ prezidenti böyle bildirgen, Bizde Şarqta cenk ve bizde Şarqta munaqaşalar yoqtır, sadece işğal bar, bildirgen ve bu aqta böyle haberler tünevin peyda oldı çeşit ukrain informatsion saytlarda. Prezident perebil glavu predstavitelstva Evropeyskogo investitsionnogo banka v Ukraine i zaявил o rossiyskoy okkupatsii. На заседании Совета регионального развития сегодня Чернявская несколько раз употребила слово конфликт. Однако Порошенко оборвал ее речь. Я прошу прощения, у нас нет конфликта на Востоке, у нас есть российская оккупация. Baqa bilemiz. Одна из флагманских операций для нас и для страны – это поддержка людей, которые оказались в сложной ситуации из-за конфликта на Востоке. Банк и государство поддерживают реконструкцию инфраструктуры, социальной инфраструктуры, которая пострадала в результатах конфликта, и э, модернизацию инфраструктуры, которая направлена на создание приемлемых, достойных условий для жизни внутренне перемещенных. Акцент программы ставится на областях, которые непосредственно пострадали от конфликта, это Донецк и Луганск, а также на тех областях, которые ощущили или приняли на себя первый удар волны внутренне перемещенных. Это Харьков, Днепро и Запорожье. И другие э, Лілія, города. Я прошу пробачення, у нас нема конфлікту на Востокі. У нас є російська окупація української землі. Я прошу прощения у господина президента, я прошу прощения у э, всех Ми присутствующих, а также приймаємо тех... вибачення, прошу продовжити. Извините. Degen böyle haber, ürmetli dostlar, yüz berdi. Tünevin Pötr Poroşenko Ukrainanıñ Anayasasınıñ garantı endi üç kere qullanılğan konflikt sözüne dayanalmayıp, işte sözüni kesti ve bu sadece Rusiyeniñ işğali, Ukraina territoriyalarınıñ işğali, dep aytqan, onıñ sözüni kesip. Soñki daa meraqlı üç haberni sizlerge taqdim etmek ister edim. Endi bütün dünyadan kelgen ve Ğarptan, yani Amerika Qoşma Ştatlarından kelgen haber şimdi Rusiyeni Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Gossekretari Reks Tillerson ziyaret etmege istey eken. Bu aqta böyle bildirile ki, Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Gosdepartamentinde Reks Tillersonnıñ Moskvağa aprel ayında kelecegini endi tasdıqlağan ekenler ve böyle haber peyda olğan, В апреле он отправится на встречу GSM в Италии, а затем на встречу в России, dep bildirgenler Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Gosdepartamentinde, ürmetli dostlar, ve aprel ayında işte böyle haber, Tillerson Moskvanı ziyaret etecek eken. Elbette ki, bundan soñra yüz berecek haberlerle sizlerni tanış etecekmiz. Meraqlı haberler sırasında şunı qayd etmek kerek ki, şimdi Amerika Qoşma Ştatları da Ğarbiy Koreyağa qarşı sanktsiyalarnı köterecek ve yükseltilecek ekenler. Bu aqta Donald Trampnıñ memuriyeti bildire. Böyle haber. Администрация президента США Дональда Трампа рассматривает возможность введения радикальных санкций, направленных на то, чтобы отрезать КНДР от глобальной финансовой системы. Об этом сообщает агентство Reuters со ссылкой на высокопоставленного чиновника США. Отмечается, что санкции станут частью многостороннего подхода по усилению экономического и дипломатического давления, особенно в отношении китайских банков и фирм, которые занимаются бизнесом в Северной Корее, а также усиление защиты со стороны США, Южной Кореи и Японии. Ожидается, что политические рекомендации, разработанные советником президента США по вопросам нацбезопасности Гербертом Макмастером, предоставят Трампу в течение нескольких недель, возможно, до встречи с китайским президентом Си Цзиньпином в начале апреля месяца. Dep bildirile ve körgeniñiz kibi, Amerika Qoşma Ştatları şimdi Ğarbiy Koreyağa qarşı sanktsiyalarnı küçleştirilmesini planlaştıra eken ve böyle haber yüz bergen. Soñki meraqlı adiseni qayd etmek kerek ki, bu künleri terroristik teşkilât İslam İGİLniñ işte yolbaşçılarınıñ ğayıp etilgeni ve yoq etilgeni video meydanğa ketirilgen eken. Bu aqta все убитые главари граждане других стран России, Франции, Турции, Марокко. В сети опубликовали видео удара американской авиации, который привел к гибели в иракском городе Мосул шестерых высокопоставленных главарей исламского государства. Dep bildirile ve beraberlikte şu yerniñ. Nasıl patlatılğanını avadan beraberlikte, ürmetli dostlarım, şimdi köremiz. Meraqlısı şunda ki, olar sırasında iç bir yerli, yani etnik Suriye vatandaşı yoq edi, sadece Rusiye, Frenkistan, Türkiye ve Marokkonıñ vatandaşları İGİLde iştirak etkenler, olarnıñ askerleri olğanlar likvidatsiya etilgen eken bu künleri. Umumen alğanda, körgeniñiz kibi, böyle adiseler yüz berdi bütün dünyada ve soñki meraqlı ilânnı bermek ister edim, bugün saat doquz buçuqta Ahtem Çiygoznıñ mahkemesi devam etecek, Qırımtatar Milliy Meclis reis muavininiñ Pervasız qalmağanlarnı kene de barıp destek etmege çağıramız ki, bugün onıñ tarafından taqdim etilgen şaatlarnı diñleycek eken işğalci akimiyet. Biz ise, elbette ki, programmamızğa devam etecekmiz. Küçük bir teneffüsten soñra studiyamızğa musafir teşrif buyuracaq Suleyman oca Hayrullayev bizden ayırılmañız, soñra programmamız devam etmekte. Ana tilim, menim tilim, menim çoqrağım, menim gülüm, menim ilim, menim bayrağım, menim dalım, menim sırrım, ana dilim, menim közüm, menim tamrım, ana dilim. Şırıl-şırıl aqar seniñ tatlı sözleriñ, Maña qanat taqar seniñ serin yelleriñ. Menim tüşüm, menim dağım, ana tilim, Menim gecem, menim bağım, ana tilim. Ana tilim, Alla bergen qaram beyasım, Qaranlıqta yol köstergen çolpan yıldızım. Menim bahtım, ğam quvançım, ana tilim. Menim tahtım, bar işançım, ana tilim. Suqlanırlar saña quşlar, saña baqarlar, Suqlanırlar maña quşlar, maña baqarlar. Meleklerge layıq tilim, ana tilim, Devletlerge layıq tilim, ana tilim. Seniñ qırıq qanatlarıñ köz yaşı tökeler, Şafalanı imdatlarıñ sarı ökeler. Menim fezam, menim tañım, ana tilim, Münkerim ve luqmanım, ana tilim. Yüreğimniñ perdesinden seni sararım, Savulmaycaq dertlerine derman ararım. Tebessümim, yapraçığım, ana tilim, Bel, taqatım, irmaçığım, ana tilim. Sensiz qurup qalğan qalpte yağsın yağmurım, Çeçeklensin, tolsun gülge, artsın gururı. Menim hanım, padişalığım, ana tilim, Menim tacım, qabir taşım, ana tilim. Sen ulusıñ, kelmesek de seni taptatmam, Olur olmaz kişilerge seni talatmam. Sahra çölüm, zemzem suvum, ana tilim, Yüce köküm, teren quyum, ana tilim. Ağlama sen, ana tilim, öksüz degilsin. Sen değil de, sana tilim başlar egilsin. Menim duam, menim avam, ana tilim. Menim babam, menim anam, ana tilim. Basqanıñız yerlerni topraq dep keçmeñiz. O topraqlarda siziñ adıñıznı saqlamaq içün nice qurbanlar berildi. Biñlerce şeitlerniñ qanları bar o topraqlarda. Qurudı dep bellemeñiz, ale daa siñmedi şu qan topraqnıñ içine. Keçkeniñiz yerlerni soqaq dep keçmeñiz. O soqaqlarda nice cesur askerler yürdi. Vatanımnı qorçalayım dep qılıçlar sallandı. Yürgeniñiz aralıqlarda ihanetler de oldı elbet, saplandı hançerler sırtlarğa. Kötergeniñiz bayraqnı. Tamğalı basma dep keçmeñiz. O bayraqnıñ üstünde şerefiñiz, namusıñız, itibarıñız bar. Köteriñiz eñ yükseklerge, eñ töpelerge, kök yüzü ile paylaşsın renkini. Kerek olsa, onıñ içün nişan oluñız. Bir ketken can nedir ki? Biñ can ketse feda olsun oña. Qıyamet ölümmi? Bumı felâket? Asıl felâket bayrağımıznıñ yerde savrulmasıdır. Utanıñız, efendiler, egiñiz başlarıñıznı. Titreydir şimdi alımızğa baqıp ecdatlarımıznıñ kemikleri. Kirdi evimizge duşman quvalmayıq. Sesimiz çıqmaz oldı qorquğa daldıq. Utanıñız, efendiler! Ğayıp olğan ruhuñızdan utanıñız. Bayraqnı köterip olamağan elleriñizden utanıñız. Men utanam. ياما نفسي أعيش إنسان قلبه على كفه كل اللي بردانين في كفوفه يتدفوا ياما نفسي أعيش إنسان قلبه على كفه كل اللي بردانين في كفوفه يتدفوا يضحك يضحك خلق الله يفرح يفرح كله معاه إنسان جواك وجوايا إنسان له حلم له غاية إنسان جواك وجوايا إنسان له حلم له غاية اللي معاه على طول مش ليه ولا حتى روحه ملك ايديه اللي معاه على طول مش ليه ولا حتى روحه ملك ايديه هو في قلبه من عليه شايل امل وشوق وحياه انسان جواك وجوايا انسان له حلم له غايه انسان جواك وجوايا انسان له حلم له غايه انسان بيحب ولا يكره إنسان شايل أمل بكرة بيبان في الشدة ويطمن ولا خان ولا عمره هيخون آه إنسان جواك وجوايا إنسان له حلم له غاية إنسان جواك وجوايا إنسان له حلم له غاية إنسان. Saba şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli dostlarım! Efirde Uyan halqım uyan programmasını seyir etesiñiz ve sizge vade etkenimiz kibi, endi bizim studiyamızğa, añladıñız da zaten, Olimler Şurasınıñ yolbaşçısı Aydar oca, Suleyman oca Hayrullayev teşrif buyurdı. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Suleyman oca, birinciden mına yañı studiyada sizlerni qarşılanğanımız içün çoq memnünmiz, sağ oluñız kelgeniñiz içün. Ve programmamıznı ve subetimizni devam etmek ister edim namaz meselesi aqqında ve olar sırasında eñ müim olğanı şu ki, bu cuma namazlarıdır. Aslında cuma namazı nedir? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. Nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve ba'd. Birinciden, birinciden Allah Subhana Teala yani studiyanızda sizge çoq bereket versin. Sağ oluñız. Ve yapqan işleriñizni Allah Subhana Teala qabul etsin. Ekinciden, cuma namazı aqqında bu pek meseledir. Çünki bu meseleniñ çoq sevabı bar. Allah Subhana ve Teala Quran-ı Kerimde cuma namazı aqqında böyle söyley, Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salâti min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillah ve zerul bey'. Allah Subhana ve Teala dey, Ey iman etkenler, cuma namaz namazğa çağırsalar, yani azanı işitseñiz, Çapıñız, çapıñız namazğa ve özüniñ ticaretini qaldırıñız. Ve Alla subhana teala dey, Zalikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun, Bu size yahşıdır, siz onı bilseydiñiz. Ve bu ayet, bu ayetin manası, cuma namaz, bu farzdır bütün aqay kişilerge, çünki Bu cuma namazın manası var. Birinci, birinci, birinci manası bu toplaşuvdır. Ve bütün musulmanlar cuma, cuma namazda camilerge toplanğan soñ hutbe işitiyler. Yani insanlar ilimler topıp alıylar, vaaz işitiyler, namaznı qılalar, sevaplarnı toplap evge qaytıylar. Ve bu namaz aqiqiy bu, yani insanları birleştire. Bütün, yani cemaat namazları, onıñ bir, birinci manası bu, bütün musulmanları toplaştırma yani. Bir yerge toplama. Bir yerde. Çünki insan bir yerde toplaşsa, yani özüniñ qardaşlarınen namaz oqusa, olarıñ olğan problemalarını bilse, Yani olarğa, yani olarnıñ isteklerini, yani ihtiyaclarını olğan şeylerge olarğa yardım etse, bu pek balaban savaptır ve bütün, yani cemaat namazlar buna sebepçi oluy. Ve aqiqiy, yani namaz, cuma namazınıñ çoq faziletleri bar. Yani aqiqiy cuma künü bu pek, yani güzel kün, güzel kündür, çünki Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi, Eñ yahşı kün, qaysı künde, yani güneş çıqtı, bu cuma namaz, cuma künüdir. Ve bu künde Allah subhane ve teala var ki, bir saat, Allah subhane ve teala bu saatın içinde insanıñ duasını qabul ete. Ve Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Yani, çeşit türlü hadislerde, yani, tikaran, yani, farq, farqlı var, yani, ne vaqıt o saattir. Bir, bir hadisler ve kimersi ulemler dey, o imam minbarğa çıqqan vaqıtta ya da cuma namazdan soñ. Lâkin eñ doğru hadisler ve eñ çoq, yani, ulemlerin sözleri bu Namaz, cuma namazınıñ soñunda, yani asr, ekindi namazınıñ eñ, eñ ahır saatıdır. Yani aqşam namazayce bir saat qala, o vaqıtın, vaqıtın içinde Alla subhana teala insan yapqan dualarını qabul ete. Çünki Alla subhana teala Quran-ı Kerimde aslında, yani bizge emir ete, bir şeyden, bir şeyge siziñ ihtiyacıñız olsa, yani Allağa dua etiñ. Ve Alla subhana ve teala insanıñ duasını er vaqıt işite ve er vaqıt qabul ete. Lâkin öyle vaqıtlar var ki, qaysı vaqıtlarda Alla subhana ve teala daa çoq qabul ete. Bu misal içün azan ve iqamet ortasında, soñ namazın ahır vaqıtta, yani soñki amellerde, yani taşahhutta ve birincisi, Peyğamberimiz daa dedi, yağmur vaqıtta Alla subhana taalâ insannıñ duasını qabul ete ve yolcu olsa ve ve cuma cuma künü bir saatın içinde, yani bu ekindi namazdan eñ eñ soñ eñ soñ saatı bu vaqıtta Alla subhana taalâ namaznı qabul ete. Meraqlısı şunda ki, mına siz ayttıñız, cuma namazları bu erkek kişilerge farzdır. Ya mına bu kün qadınlar, balalar, qullar belki de, olar ne yapmalı? Evde oturmalı, belki de evde yapılacaq bir şartlar, usullar bardır bunen bağlı. Ya da ne içün sadece erkekler? Çünki Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizim dinimizni özüniñ amellerinen körsetti bizge. Ve Peyğamberimizniñ vaqıtta qadınlar da namazğa çıqqan ediler, lâkin olarıñ aqqında bu farz degildir. Cuma olarnıñ aqqında üyle namaz fardır. Farzdır. Misal içün, erkekler ve aqaylar cuma namazğa kitseler ve apaylar evde qalsalar, olar üyle namazını qılalar. Lâkin apaylar, olar da cuma namaza varmaya mülkün, olara da camide olara yer olsa. O vaqıtta olar da aqaylarğa qoşulıp cuma namazğa varmaya olara da mülkün. Men de şu sırada bizim seyircilerimizge hatırlatmaq ister edim, ürmetli dostlar, bizni seyir etken vatandaşlarımız, siz de studiyamızğa telefon aça bilesiñiz, ekranlarıñızda rejissörlarımız telefon nomerasını kösteredir, onıñ vastası ile buyurıñız bizge telefon açıñız ve Suleyman oca sizni meraqlandırğan sualleriñizge cevaplarnı, men ümüt etem, berecektir. Bunen de beraberlikte Facebookta Uyan halqım uyan programmasınıñ saifesi bar. Anda da ya da dostluqqa qoşula bilesiñiz, ya da qoşulğanlar bar olğanlar sırasında sualleriñizni mesac vastası ile yollay bilesiñiz. Men imkân olğance, elbette ki, olarnı seslendirecem, Suleyman oca da cevaplaycaq. Biz ise subetimizni devam etemiz. Mına, Suleyman oca, Bu aytqan sözleriñizge binaen menim aqlıma bir çoq meraqlı şeyler kelmekte ve şunı qayd etmek kerek ki, bazıları, aslında bazıları degil de, endi yalan aytmayıq, çoq insanlar bar, kimler aytalar ki, mına men cuma namazına baram, cuma namazını qılam, lâkin farz olğan künde beş namaznı olar qılmaylar, belleyler ki, sayalar ki, sadece mına cuma namazlarına barmaq ve sadece cuma namazlarını oquylar. Buna siziñ qıymetiñiz nasıl? Birinciden, bütün musulmanlar bilmeye olaraq kerek ki, beş namaz vaqıt, beş namaz, beş namaz o farzdır. Ve cuma namaz o bu sıradadır. Yani bütün farzlardan tekim cuma namazını tartıp çekip ve onı qılmaya ve bütün başqa namazlarnı bıraqmaya bu pek balaban hatadır. Çünki insan cuma namazını oqusa, üyle namazını qılmay, doğrumı? Ve bu, yani cuma namaz Bu bütün beş namazlarnıñ vaqıtnıñ vaqtı vaqıtta yani sırada duruy. Çünki bütün bu farzlar insan imkân imkân olğan insanı qılmaya kerek ki. Çünki Allah subhana teala insanı yani bu şeyge yarattı. Allah subhana teala Quran-ı Kerimde dey, Ve ma halaqtul cinne vel insa illa liya'budun. Men bütün insanlarnı ve cinlerni yarattım tek Maña ibadet etsinler dep. Ve Alla subhana teala insanğa çoq nimet bere, insanğa yardım ete. Ve insannıñ namazları, beş, beş vaqıt oquğan namazları ve cuma namazı, bu Allağa şükürdir. Çünki insan kimersi dey, men şükür deyrim söznen. Söznen de kerek, lâkin amel, amellernen de Allaha şükür etmeye kerek. Ve amellernen... Biz qalpten inanamız. E, e, çünki insan dese, men Allaha inanam. Bu onıñ yürekte ve yürekte olğan şeyni tekim Allah bile. Biz onı körmeyik, doğrumı? Allah subhana teala bile ne onıñ qalptedir. Lâkin Allah subhana teala bile bu insan doğru söyley ya da yoq. Ve doğru söylese de Allah subhana teala yani Söznen şükür etmek, ondan da ğayrı Alla subhane teala insanğa emir etti namazlarını qılmay ve bu şükürdir. Çünki Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste böyle dey, Bütün insanlar, bütün insanlar günah, günah eteler. Günahkârlar. Günahkârlar ve Küllü beni Ademil hatta ve hayrul hattaine tavvabun dedi Peyğamberimiz. Bütün insanlar günahkârlar ve eñ yahşısı olardan kim Allaha günah etken soñ Allaha tövbe ete. Yani günah afu günahlardan afu soray Allahtan. Bu eñ yahşısıdır. Ve insan ne zaman ve ne vaqıt yani Allahtan afu soray? Namazda. Eñ çoqsu insan namazda afu soray. Ve Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste dey, Beş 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 namazlar ve cuma namazı insan qılsa ve qalpten yapsa, Alla subhane teala ortaki günahlarını ona onı afu ete. Yani, yani insan saba namazını oqudı ve üyle namazayce onıñ beş saatı var, misal içün. O saatın içinde insan günah ete. İstemese, istese de, istemese de kimer vaqıt günah ete, günahlar ete, bu günahlarnı da kimer vaqıt, yani, duymay. Ve üyle namazını qılğan soñ, insan namazda Allahtan afu soray. Rabbiğfirli dey, Allahumağfirli dey ve bu Allahtan, yani, afu soramaq. Ve Alla subhane teala bu ortaki ortaki namazların bu namazların ortaki vaqıtta Alla yapqan günahlarını Alla subhane teala afu ete. Ve cuma namazdır, cuma namaz öyle de. İnsan cuma namazını qılsa ve bir cuma namaza elbette ki insan günahlar yapa. Ve Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dey, cuma cuma namazdan ve cuma namazayece ortaki günahlarını Alla subhane teala Cuma namaz, cuma namazın oquğana insan, oquğan insan, Alla subhane teala bu sebepten onı, onıñ günahlarını afu ete. Belki de böyle şimdi cevabı olmağan bir sual bermek ister edim, belki de bardır cevabı. Mına, künde beş kere namaz qılmağan insan, cuma künü namaz qılsa, şu cuma namazı qabul etilemi? Birinciden bilmek kerek ki, Alla subhana teala bütün namazların, bütün namazlar insanın, yani oquğan namazların qabul ete. İnsan beş kere namaznı qılmasa da, cuma namazını qılsa, men ümüt eterim ki, Alla subhana teala onıñ cuma namazını qabul etsin. Lâkin insan bilmeye kerek ki, Belkim de Alla subhana teala bu sebepten onı, onıñ cuma namazını qabul etmez. Çünki kimer vaqıt bizim günahlarımızın, günahlarımız sebep olıy Alla subhana teala bizim duamıznı qabul etmey. Kimer vaqıt. Ve insan, beş kere namaz oqumağan insan, cuma namazğa da varsa da, bu da yahşı, lâkin olarğa beş kere namazlarnı qoşsa, bu pek güzeldir. Çünki er şey, er şeyde, yani kimer vaqıt insan dey, men cuma namazdan başlayım. Çünki men qorqayırım, beş kere namaznı, yani bir kereden başlasam, maña ağır, ağır olur ve men, yani cuma namazdan başlayım. Bu. Nafile aytmağanlar, er şerde bir hayır bar dep. Er şeyde bir, er bir hayır bar. Çünki, yani bütün insanlar Allaha, yani Yavaş-yavaş keleler. Kim, misal içün, başlay saba namazdan, saba namazını oquy, soñ saba namazı, üyle namazını uyay, soñ ekindi namazını da oqumaya başlay ve yavaş-yavaş, yani bütün beş namazlarnı oqumaya başlaylar. Lâkin insan bilmek kerek ki, Alla subhane ve teala insanğa o qadar çoq yardım azırladı, insan onı duymay. İnsan bir, yani adım etse, o Allah'ın yardımını duyar. Misal içün, insan dey, men abdestni tutıp olamayım. Yani men cuma namazğa varmayım, çünki imam hutbe çozay, men abdest tutıp olamayım, men cuma namazğa varmam, ya da men beş kere namaznı qılıp olamayım, ya da tizlerim ağrıy, ya da davleniyem. Tabiiy bir şeyler ile işte tapalar özüni. Lâkin Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi, Er şey yengil, qaysi şeylerni Allah yengil etti. Kimer vaqıt şeytan insanı aldata. Sen şimdi anda varsañ, anda oturıp olamazsıñ, abdest tutıp olamazsıñ. Evde otur, qave iç, al kitabnı, Quranı oqu, saña bu yeter. Bu kimer vaqıt şeytan insanlarnı böyle aldata. Lâkin Quran oquması bu sünnettir. Bu yahşı, bu bu ibadet, lâkin bir yerge, bir terezige qoysaq cuma namazını ve Quran oquması, ebet, cuma namazı, cuma namaz, bu pek müimdir. Ve insan kimer vaqıt farzlarnı sünnet içün qaldıra. Bu pek balaban hatadır ve öyle şeytan insanlarnı aldatıp, aldatıp, yani doğru yoldan olarnı ura. Ve onı bilmege kerekmiz. Ya mına eger de imkânı olmağan insanlarnıñ mına cuma namazına barmağa evde yapma şartları barmı? Bilmeyim, tabiiy bir şeyler ola bile işte. Hastalandı, qaldı ya da ayaqları ketmey, yürmey ya da başqa bir şeyler. İnsan kim, yani onıñ imkâniyeti olmay cuma namaza barmaya, misal içün o pek qart, misal içün, ya da körmey, ya da işitmey, ya da yani yürüp olamay, Ve onı bir, yani birisi yoq kim cuma namazına alıp barır, bu insan evde qalıy ve tekim üyle namazını oquy. Bu, bu, bu bu insanıñ yani sebebi bar ve bu insan yani oña günah sayılmay ve yazılmay. Çünki bu insan evde qaldı ve cuma namazını qaldırdı, onıñ sebebi bar edi. Lâkin insanlar kimler cuma namazını qaldırsalar, misal içün men işleyrim deseler, ya da menim yani imkâniyetim yoq, misal içün varmaya. Yetişmey, vaqıt kete. Ya, bu, bu aqqında, bular aqqında Alla subhane teala Quran-ı Kerimde böyle dedi. İzâ nudiye ilâs-salâti min yevmil cum'a, Cuma namazına çağırsalar, fes'av ilâ zikrilâh, çapıñız, yani Allah'ın zikrine, yani Allah'ın tanıñız ve Allah'ın çoq zikir etiñiz. Çünki bu pek balaban ibadettir. Ve zerul bey, Allah subhane teala dedi. Ve özüñizin ticaretni, yani bütün işleriñizni qaldırıñız. Ve bu şeyde Allah subhane teala sizge çoq hayır azırladı, Siz onı bilseydiñiz, dey Alla. İnsan şimdi, misal içün, Allah rizası içün, özüniñ, misal içün, işini qaldırsa, ya da, misal içün, bu insan, onıñ bir, bu, böyle bir işi var, o devam ete, misal içün, er vaqıt onı qaldırmaya olmay. Misal içün, siz de ATRde ya da studiya, studiyanızda, misal içün, aqaylar çalışalar. Bu vaqıtın, yani cuma namazı yarım saat ala. Bu vaqıtta insan azırlanmaya kerek, yani o, tapmaya kerek, yani özüniñ, yani amelini ve ya da işini ögüne tikaran yapsa, bu vaqıtın onıñ bir, yani bir raatlanmaq, bütün insanların künde bir raatlanmaq saatı var. Ve bu vaqıtta insan Allah'ın camisine, Allah'ın evine varsa ve cuma namazını qılsa ve gene de işine qaytır bu insan, lâkin qaytqan soñ Allah subhana teala onıñ işine çoq bereket azırladı ve insanıñ yani o yaşağan işinde çoq bereket azırladı. Kimer vaqıt insan dey, neçün men Allah'a dua eteyrim, Allah duanı qabul etmey. Başqası dey, men tekim qollarnı kötereyrim, dua eteyrim, Allah o vaqıtta maña cevapnı berey. Bu, elbette ki, bu birincisi, yani özüniñ işini Allahtan büyük kösterdi, yani Allahtan büyük qoydı. Allahtan, Allahtan, yani büyük şey yoqtır. Allah eñ büyüktir. Çünki biz namaz oquğanda deyirik Allahu Akbar. Azan oquğanda muazzin dey Allahu Akbar. Bunıñ manası Allah er şeyden büyüktir. Yani ne almasam, ne işim, ne evlâdım, ne, ne yani aqrabalarım Allahtan büyük degildir. Yani olarnıñ aqqında Alla subhana teala dey, Ya eyyühellezine amanu, la tulhikum amvalukum ve la evladukum an zikrillah. Ey iman etkenler, siziñ malıñız ve siziñ yani evlâdlarıñız sizni yani çekmesinler ve sizi doğru yoldan urmasınlar. Yani yani doğru yol Allahnıñ ibadetindendir. Yani namaz vaqtı, misal içün, keldi, bütün dünya toqtalacaq. İnsan malnı qaldıracaq, insan işini qaldıracaq, yani insan beş daqiqaya qaldırıyor onı. Ve Allahnıñ ögüne dura. Çünki Alla er şeyden büyüktir. Alla insannıñ işlerden büyüktir. Allahın, Alla insannıñ mesüliyetlerden de büyüktir. Ve insan bunı añlasa, İnsan çoq hayır körer bu dünyada. Ve ikmetke erer. E, çünki. Em de siz menden daa da yahşı biledirsiñiz, cenkler bile olğan vaqıtta, insanlar cenkni toqtatıp bile, E. em de Peyğamber salâllahu aleyhi ve sellem vaqtında. Cenk vaqıtta Alla subhana teala Quran Kerimde emir, emir ete, cenk vaqıtta da, cenk vaqıtta da cemaatnen namazlarnı oqumay ve Alla çoq yani imkâniyetlerin Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem körsete ve Allah Quran Kerimde körsete nasi cemaat namazlarını oqumaya kerek cenk vaqıtta. Yani cenk vaqıtta er şey toqtalsa, insan cenkni, o pek balaban yani ibadet oluy ki, insan özüni, misal içün, özüniñ nefsini ya da özüniñ Vetanını qorçalağan vaqıtta, bu pek balaban ibadettir ve O balaban ibadeti insan namaz içün qaldıra. Bütün, baqsaq, nasıl ibadetler var olsa, bu ibadetler namaz, namaz içün toqtala. İnsan hac etse, oraza tutsa, zekât verse, yani daa da başqa büyük ibadetlerni yapsa, lâkin namaz vaqtı kelse, er şey toqtalıy. Hac da toqtalı. İnsan, misal içün, tavaf ete. Namaz vaqtı keldimi, er şey toqtalı. Er şey, bütün dünya, dünya toqtalı. Aqan suvlar da toqtalı. E, aqan suvlar da toqtalı, doğru. Çünki, yani Allahtan bir şey büyük yoqtır. Ve insan bunıñ manasını añlasa ve buna iman etse, Çoq hayır körer bu dünyada ve o bir dünyada da. Çoq sağ oluñız, Suleyman oca. Yazıq ki, endi yekünlemek mecburiyetindemiz subetimizni. Bugün studiyamızğa kelip, çoq meraqlı ve kerekli olğan suallerge cevap bergeniñiz içün. Daa körüşermiz, inşallah, kelecek yayınlarımızda. Biz ise, ürmetli dostlar, programmamıznı devam etemiz. Meraqlı bir levha, soñra Uyan halqım uyan programması diqqatıñızğa meraqlı malümatlarnı şübesiz ki taqdim etecektir. Bundan da 1400 yıl evelsi aşılamanıñ emiyeti ve onıñ ne olğanı bilinmegen vaqıtta Quran-ı Kerim bizlerge Hicr suresiniñ yigirmi ekinci ayetinde şu haberni bergendir, Biz ruzgârlarnı aşlayıcılar olaraq yolladıq. Bu ayette ruzgârlarnıñ aşlayıcı olğanları açıq şekilde bildirile. Qurannıñ bergen bu haber aqqında ilim adamları ne ayta aceba? Keliñiz beraber talil eteyik. İlim adamları bunı böyle añlata, bütün bitkilerniñ çeçeklerinde erkek ve dişi çiftler buluna. Erkekniñ dişini aşılaması ile meydanğa meyvalar kele. Aşılamalar ise yalıñız ruzgâr yardımı ile kerçekleşe. Allah er bir bitkiniñ urluğını avada uçması içün yengil yaratqandır. Yer yüzünde sayısız bitki çeşitine ait olğan urluqlar çeçek tozları ruzgârlar vastası ile tarqala ve ğayıp olmamaq üzre çoqlaşalar. Ruzgârnıñ sürüklegen urluqları diger çeçeklerge kelip, ösümliklerni meydanğa ketire. Bunıñen beraber ruzgârlar ösümliklerni aşlağanları kibi, yağmurlarnı da aşlaylar. Yaqınlarda ruzgâr ve yağmur arasındaki tek munasebet ruzgârlarnıñ yağmur bulutlarını sürüklemesi ile belgilene edi. Elbette, bunı başını köterip kök yüzüne baqqan er bir insan oylay bile. Lâkin ruzgâr ve yağmur arasında daa qaviy munasebetler bar. Deñiz ve diger sularnıñ üzerinde. Köpüklenmeler peyda olğanı içün aerozol adlı ava qabarçıqları meydanğa kele. Olar ruzgârnıñ yerden kötergen tozları ile qarışıp, atmosferanıñ üst qatlarına yüksele. Soñra bu parçalar avada olğan suv buvları ile birleşip, suv buvları bu parçalar etrafında şekillene. Yani, eger de bu parçalar olmasa, suv buvı 100% yağmur bulutlarını şekillendirmez. İlim adamları aşlayıcı ruzgârlar aqqında aynen böyle neticelerni on doquzıncı asırnıñ soñunda çıqarğanlar. Lâkin şunı da qayd etmeli ki, bu aqqında Quran-ı Kerimde on dört asır evelsi bildirilgen. Demek ki, Quran, yalıñız Allahnıñ kelâmı ve ikmetidir. Meraqlı bir levhadan soñra kene de beraberliktemiz, ürmetli dostlarım, saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Uyan halqım uyan programması özüniñ yayınını devam ete, daa 30 daqiqa, yani yarım saat devamında siz ile beraberlikte olacaqmız. Adet üzre keliñiz beraberlikte atasözlerni muzakere eteyik. Gülüni sevgen tikenini de sever, ürmetli qadınlar, ürmetli qız balalar, eger de mına ahaylar ya da erkek arqadaşlar mına bir de bir pretenziyalar bergen vaqıtta aytmağa mümkün, mına gülni sevesiñ, tikenini de sev dep. Şübesiz ki, er bir insannıñ qusurları bar, er bir insan biri-birinden ayırıla ve eksiklikleri olmağan insan zaten de yoqtır, aynen günahkâr, günahsız insannıñ da olmağanı kibi. Ve şübesiz ki, bir de bir insannı ya sevgen vaqıtta, ya da bu insan seniñ ömürinde ayrı bir emiyetke ve qalbinde ayrı bir yerni alğan vaqıtta, şübesiz, sen onıñ qusurlarını, eksikliklerini de bir çetke taşlaysıñ, bıraqasıñ ve olarğa atta qulaq asmaysıñ, çünki onıñ seniñ içün müim olğan eñ müim duyğularını, eñ müim çizgilerini, tabiat çizgilerini meydanğa ketiresiñ. Ve şübesiz ki, ömür öyledir, tabiiy bir şeydir ki, bu aqta da bir çoq bizim şairlerimiz aytqan edi. Şimdi küçük bir dörtlikni hatırlamaq ister edim bu aqta. Sen maña bergen o ant-yemin sözleriñ saibi olmadıñ, ne, unuttıñmı? Yoqsa sen olarnı yemiş dep yuttıñmı? dep ayta şair öz şiirinde. Aqiqaten de, bu şiirde insan, şair öz adından onıñ sevgen insanına husurlarını belgiley, vade etkenlerini yapmağanlarını ayta ve şu yerden böyle netice çıqarmağa mümkün ki, elbette ki, er bir insannıñ husurlıqları ve eksiklikleri bardır. Lâkin bir de bir insan oña aşıq olğan vaqıtta, sevgen vaqıtta ya da qalbinde ayrı bir yerge saip olğan vaqıtta husurlarını ve eksikliklerini körmey. Tabiiy bir şey, bu ömür, munaqaşalar ola, işte, añlaşılmazlıqlar ola ve insan biri-biri ile davalaşmağa, munaqaşalar yapmağa başlay ve aynen şu dava vaqtında onıñ husurlarını meydanğa ketire, kötere. İşte, bu yerde bu ata sözü çoq aktual Ola ve kele ki, gülni sevseñ, tikenni de sev ve bu atasözni böyle davalarda, munaqaşalarda da qullanmaq mümkün ve insan bir de birisini tenqit etken vaqıtta, lâkin tenqit etken vaqıtta da sevgen vaqıtta bu atasözni aytmağa mümkün. Em erkekler, em de qadınlar diqqatına alsınlar, nutqumızda qullanayıq. Kelecek atasözü. Davanıñ aslını bilmeseñ, şaat olma. Menim tüşünceme köre, şimdiki yüz bergen soñki adiseler ve vaqialarda bu ata sözü çoq aktualdir, çünki Qırımda Rusiyeniñ havfsızlıq hızmetleri mahsus insanlarnı mecbur eteler, işte mahkemelerde yalancı şaat olıp, bizim siyasiy mabuslarımızğa qarşı işte şeylerni ve sözlerni aytmağa. Aynen yaqın zamanlarda Kefede Emil Muhteremovnıñ qaçırılğanı içün FSB hadimleri onı mecbur etken ediler, işte Hizb ut-Tahrir işi boyunca vatandaşlarımızğa şaat olmağa. Şübesiz ki, bu vatandaş, şimdi apishanede oturğan vatandaşlarımız. vatandaşlarımıznıñ qabaatlı olğanları içün deliller tapamaylar da, mahsus işte şaatlarnı qıdıralar, deliller ve şaatnıñ sözlerini mahkemege taqdim etmek içün. İşte bu yerde bu atasözü menimce çoq aktualdir ve iç bir vaqıt davanıñ aslını bilmegen vaqıtta şaat olmaq kerekmey, çünki elbette ki bu dünyada belki de insan yapqan adiseleriniñ cezasını çekmez, belki de bu dünyada da çeker, lâkin o bir dünyada şübesiz ki bu yapqan yalancılıqları ve yamanlıqları içün cezasını yüz kere, biñ kere daa da çoq çekecektir. O sebepten ecdatlarımız bu aqta bizlerni da elbette ki añlatqan ediler, bizlerge böyle dur dep ayta ekenler ki, böyle hatalarnı yapmayıq, çünki iç bir hata, iç bir yapılğan aqsızlıq, horluq, aqaret cezasız qalmaz, ne bu, ne o bir dünyada. Bu aqta bizim ecdatlarımız da bildirgen edi, naflerge yazmağanlar qullanayıq dep yazğan ekenler ve bunı yapqan insanlarğa körgen vaqıtta olarğa da doğru yapmağanını añlatmaq da çoq müimdir. Kelecek atasözü. Olmadı bostan, bitmedi qarpız, degenler bizim ecdatlarımız. Bu ata sözü aslında birinci kere oquğan vaqıtta pek añlamaysıñ, lâkin biraz ikmet ile, felsefe ile tüşünseñ, Bu ata sözniñ manasına ermege başlaymız. Olmadı bostan degen ecdatlarımız bizim evel-ezelden şu yerden böyle netice çıqarmağa mümkün ki, bir şey de olmasa, insannıñ ögünde bir qapı qapalsa, elbette ki, diger qapılı qapısı açılmaqta ve bu yerde iç bir vaqıt ümütten, ruhtan tüşmamalımız, tüşmemelimiz. Eger de bostanda iç bir şey or ösmese, diger yerlerde bir şeyler ösecek ve meydanğa ketirilecektir. Bu yerden, bu elbette ki, bir ceetten manası alınğan, şahsen men böyle añlayım, er kes özünce elbette ki, onı tahallüs ete bile, lâkin, Müim olğan şey, bu nasıl adisege qalsaq bile, ruhtan iç bir vaqıt tüşmemektir, ürmetli dostlarım, ve bu ruhnı qalbimizde er daim beslemek de çoq müimdir. Böyle atasözlerni bugün siziñ diqqatıñızğa taqdim ettik. Keliñiz olarnı er daim nutqumızda qullanayıq, iç bir vaqıt unutmayıq. Siziñ diqqatıñızğa belli qırımtatarlar qırımtatar şahısları aqqında levhanı taqdim etemiz, soñra meraqlı malümatlarğa devam etecekmiz. Veli Ибраимов, выдающийся общественно-политический деятель, делегат первого Курултая крымско-татарского народа. Будучи председателем крымского правительства в 1920-е годы, впервые после аннексии Крыма вынес на государственный уровень решение политических, социально-экономических и культурных проблем крымско-татарского народа, за что и был репрессирован сталинским режимом. Родился Вели Ибраимов в 1888 году в Симферополе. Проучился в школе до 12 лет. Рано начал трудовую деятельность. Работал грузчиком, кассиром, типографским рабочим. Сотрудничая в газетах «Витан Хадми» и «Тарджиман», учился и приобщался к активной общественной работе на благо своего народа. Близко знал Нумана Челебиджихана, Амета Озенбашы, Джафера Сейдамета и других видных крымско-татарских деятелей. Был членом Национальной партии Мили Ферка. Принял участие в Первой русской революции. До 1914 года активист культурно-просветительского общества «Ахмеджит» в Симферополе. Через два года был избран председателем Крымско-Татарского рабочего союза. В марте 1917 года Вели Ибраимов становится делегатом первого и второго всекрымских мусульманских съездов. В 1924 году назначается председателем Центрального исполнительного комитета Крымской автономной Советской Социалистической Республики. В это время Ибраимов активно взялся за решение проблем своего народа. За короткий срок в местных и центральных органах власти значительно увеличился процент работающих крымских татар. В сфере национального образования был сделан большой прорыв. Открываются крымско-татарские школы и техникумы. Скоро их число достигает 300. Издаются книги, учебники. Создаются национальные сельсоветы, проводится специальная программа по охране и изучению памятников истории и культуры. В 1921-23 годах в Крыму свирепствует Голодомор. Вели Ибраимов обращается к руководству партии с предложением признать республику голодающим регионом и свернуть здесь продразведку. Но вместо этого вывоз из Крыма запасов зерна и продовольствия увеличивается. Последствия голодоморов в Крыму многие годы никто не определял. Лишь Ибраимов осмелился огласить реальное количество жертв – около 76 тысяч крымско-татарского населения. Вели Ибрагимов и его коллеги разработали план переселения 20 тысяч крымских татар из Турции, Румынии, Болгарии. Но его реализация срывается – и тогда Ибраимов проводит кампанию по переселению части крымских татар из густонаселенного горного и южного берега Крыма в крымские степи с наделением их землей. Но тут в Крым начинают возвращаться евреи. Центральной властью принимается постановление о немедленной передаче еврейским переселенцам в Крыму еще 55 тысяч гектаров земли. Вели Ибраимов пытается разъяснить руководству страны ошибочность такого решения, однако его никто не слушает. Против него собирают компрометирующий материал, который очень быстро был использован специальной комиссией для открытия уголовного дела. Его обвинили в причастности к убийству и краже государственных денег. 15 января 1927 года его вызывают в Москву, где и состоялся суд. Вели Ибраимов не признал ни одного пункта неумело сфабрикованного уголовного дела. Он был арестован, а вместе с ним и 15 его коллег. 23 апреля 1928 года в Симферополе состоялась выездная сессия Верховного суда. 28 апреля Ибраимову вынесли смертный приговор, а 9 мая этого же года он был расстрелян. В Крыму после его расстрела началась первая волна репрессий крымско-татарских общественных деятелей, а также интеллигенции. Asılında aprel ayı bu seneleri qırımtatarlarnıñ belli ziyalıları, qırımtatar ziyalılarınıñ, edebiyat erbaplarınıñ, cemaat ve siyaset, iqtisadiyat erbaplarınıñ repressiya yılları ve ayı sayılmaqta. Aprel ayı bu aqta ATR telekanalında, elbette ki, daa programlar ve marafonlar aprel ayında olacaqtır, ürmetli dostlar. Mına, ertece küçük bir vadeler bereyim sizlerge. Biz ise programmamıznı devam etemiz. Vade etkenimiz kibi, endi er kün beraberlikte qırımtatar ana tili boyunca rubrikalarnı taqdim etmektemiz. Bu aftamıznı biz çiçekler ile başladıq, çiçeklerniñ adları ve olarnıñ tercimeleri. Şübesiz ki, ana tili, bu bizlerni biz yapqan şeydir ve bugünde-bugün qırımtatar tilini canlandırmaq, onı er yerde qullanmaq ve ğayrıdan tiklemek er bir qırımtatarınıñ vazifelerinden biridir. Uyan halqım uyan programması böyle rubrikalarnı ilân etti, siz tiliñizni mükemmelleştiriñiz dep. Keliñiz bu kere nasıl çiçeklerni taqdim ete rejissörlarımız baqayıq. Belki de bu çeçekler nasıl adlandırıla degen sualleriñizni özüñizge bergen ediñiz. Şimdi ise cevapladıq sizlerge bu suallerni, suallerni ve cevaplarını beraberlikte seyir ettik. Çeçeklerimizniñ adlarını keliñiz er daim nutqımızda qullanayıq, çeşit diger tillerden sözlerni qullanmayıq, çünki bunen til inkişaf ete, ileriley ve kelecekte, işte, tilge qoşulacaq bu çetel sözler, işte, olar qoşulmasın dep, er daim qırımtatar sözlerini qullanmamız lâzimdir. Belki de, eger de tercimesini bilmesek, kene de tapıp qıdırmaq, soraştırmaq kerektir. Bunen beraberlikte keliñiz diger rubrikanı da baqayıq. Er kün er bir insannıñ isimleri aqqında levhanı taqdim etemiz. Keliñiz baqayıq, bu kün nasıl isimlerniñ tercimesi olacaqtır. Belki de meni şimdi seyir etkenler Ali ve Mavile adını taşığan qırımtatarlar bardır. İşte, ürmetli dostlar, eger de bilmeseñiz özleriñizniñ adlarını ne tercime, nasıl tercime etilgenini, işte beraberlikte seyir ettik. Ali, bu aslında çoq evel-ezelden alınğan bir isimdir, arap tilinden kelgen bizlerge ve yüksetilgen, büyük dep adlandırıla. Bunen de beraberlikte Mavile, bu qırımtatar adı, qırımtatarlar sırasında keñişlegen eñ çoq adlardan biri. Em de yañlışmasam, bir doqsanıncı, 95 seneleri Mavile adı çoq keñişlengen edi ve bugün 20, 21, 21, 22 yaşında olğan qızlarnı, çoq qızlarnı Mavile adınen qarşılaştırmaq mümkün, qarşılamaq mümkün. İşte, Mavile de mavı közlü, mavi, mavi renkke saip dep tercime etile eken ve böyle.